Malgre letan, malgre siklonn, dimoun pe vinn aste. Nou bien, bien, wi, bien sivit. Me nou depans nou kas, nou investi nou kas, nou bizin rekiper nou kas. Parski apre le 7, bann la pou tir nou. Nou pena okenn plas pou ale. Sinon, ou pe dir nou bann klian inn diminie petet par rapor a lapli? Ou la koz zot per, bann la pe dir siklonn for, gro siklonn. Meteo pe fer per. Meteo pe fer per. Meteo pe fer per, lakoz wikenn, e dan lasemenn, pa ankor siklonn. Si, okenn klas pa ankor. Touzour bann zwe ki absent. Lapli pe tonbe, me dimoun pe vini, me latravay la pe inpe kalme, parski letan la mem dan bez, konpran, ena siklonn, e dimoun pe per pou desann. E nou la, get kot nou ete la, get gouvernman kot inn avoy nou. Ena tou lafwar antie Moris kouver lao, zis nou, nou lafwar pa kouver. Lapli tonbe, nou bizin kasiet. Nou, nou bizin kasiet, pa klian nou. Nou marsan nou bizin kasiet. Me kouma bann klian pou vini, pou marse dan lapli koumsa? Ou mem ou pe trouve, oblize ou pe trouve. Ou pa gagn konpran, pe dir nou pou donn nou, pou donn nou, pa pe kapav fer nanye, travay li, travay pa bon ditou, ditou. Pa bon ditou, ditou. Sa lane la, travay pa bon ditou. Me mo espere, Jugnauth inn tann bien, kapav dir fer enn zes. Parski li pe gagn so bonis li. Nou mem nou pe pey li. Nou ki pe pey li sa bonis la la. Me nou isi, nou bizin tras nou bonis pou nou viv nou isi. Konpran, bizin mazinn inpe nou, parski apre mazinn lamor inpe, pa net mazinn zis larzan. Siklonn ki pe traverse Moris, e nou dan nou lafwar Dekar Port Louis, e ou mem ou trouve, se nou mem ki fer bann dispozision pou kouver lao. E avek sa move tan la, e klian li mwins azordi. Nou ti atann le 22 desam ki pou grouy lemonn isi, me malerezman, li pa leka. E mo panse bann dimoun osi inn inpe ezite pou sorti akoz siklonn. E kouma nou, marsan, nou persiste, e samem nou gagn-pin, e nou bizin vinn nou travay. Me mo espere gouvernman, seki linn dir, linn promet, li fer li. Li fer li arive, ki pou aranz lagar Victoria, li pou met enn ti lanplasman pou nou. E mwa, mo pe trouve klian li bien mwins azordi. Me par kont, sa de lane presedan la, nou bien travay. Siklonn la, li ankor klas 2. Alor, dimoun la, li profit lokazion, li aste so bann lasa, li aste so bann zafer ki bizin pou magazin, lakaz, tousala, li aste. Apre, li rant so lakaz. Bon, siklonn la, klas 2, li pa move. Tou letan la, kouma ete. Bon, mo panse ki dimoun pe gagn letan pou profit lokazion, fer zot bann shopping, apre zot rant zot lamezon. Tan ki klas 2, mo bizin travay, si mo pa travay, personn pa pou donn mwa.